Eise Spill, solle mer spillen? Ok, wat hues de Loscht? Dat sinn dat déi mer op d'Aarbecht gemaach hunn, ne? Een iwwer Banannen, een iwwer Schokola an een iwwer Banannen. Oder ech léiwer Schockela. Ok, Schokola. Da musse mer nach d'Äppercher maachen, ok? Bastele mer e bëssen zesummen. The chocolate song! Alright ladies and gentlemen, boys and girls, stop what you're doing, sit back and relax, and listen to the story of Max. It's time to sing along with the chocolate song! Bonjour! Brauchen nach zwéi Würfel. D'Rees fänkt an der Elfenbeinküste un. Wann s de doropper gelant wäers, dann häss de de klenge Produzenten e Fairtrade Präis bezuelt, dat heescht e korrekte Präis fir hir Aarbecht, an dann häss de kënnen nei gewürfelen. An wat ass dat do? Dat do, oh, dat ass schlecht. Do gëtt Pestizide gesprëtzt an gëtt net opgepasst op d'Natur an och net op d'Gesondheet vun den Aarbechter. Hey, ech kréien eng Fro. Wann ech richteg äntwerten, da kann ech fir Kase weiderkommen. Wie werden die Produktionskosten im fairen Handel gedeckt? Dank des Fairtrade-Mindestpreises. 3, 4, 5, 6. Oh, 24. Erreicht ein Spieler das Feld 24, darf er zum Feld 50 weiterziehen, um dort die Schule zu besuchen, die mit der Fairtrade-Prämie errichtet werden konnte. Een, zwee, dräi, véier, oh nee, oh nee, eieieiei. Manner wéi 13 Joer, dat do, dat ass net gutt, dat ass Kanneraarbecht. Auf das Feld 58 kommt, lässt zu, dass Kinder auf seinen Feldern arbeiten und ausgebeutet werden. Er muss wieder zum Anfang zurück. Ja, mä bon, dat ass kloer, Kanneraarbecht ass net cool, dat ass verbueden. Dat ass verbueden, ech muss vu vir ufänken.